Assalamualaikum teman-teman. Saya Erika mau sharing cara saya mengatasi flu radang tenggorokan dengan memakai ikhtiar produk MCI. Salah satunya adalah Biofortek. Ini adalah dispenser Biofortek atau Bioglas yang kita pakai sehari-hari. Saya ikhtiarnya cuma ini aja. Jadi hari Jumat kemarin badan saya ngerasa nggak enak, tenggorokan saya sakit, kayak gatalnya banget ya, kayak kalau kasih kedondong tuh ditarik-tarik tuh rasanya enak gitu ya, saking gatalnya. Terus saya juga ada sariawan di sekitar mulut, menelan sakit, intinya sih radang tenggorokan dan flu berat. Akhirnya Sabtu pagi saya juga ikhtiar sama Biomini ya, ini Biomini saya tempel di hidung, dalam waktu 15 menit, cukup 15 menit. Terus alirannya cairan yang di hidung itu ngalir keluar. Yang tadinya kepala saya berat banget akhirnya sedikit enteng, tenggorokan saya juga udah lumayan gitu. Nah, selain itu juga saya pakai kalung pendan. Ini selalu kita pakai kalung pendan RSW ya namanya. Bioglas ini saya pakai udah dari tahun 2014. Jadi udah lumayan cukup lama. Mungkin bagi orang yang belum pernah coba itu nggak akan percaya. Masa iya sih gitu, cuma sebuah kaca bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit gitu, dari penyakit ringan maupun penyakit berat. Mungkin kalau orang bilang itu mah cuman edukasinya aja gitu, cuman sugestinya aja gitu ya, karena kalian belum pernah coba jadi ya pasti pemikiran begitu. Makanya cobain dulu gitu kan, baru rasakan manfaatnya dan sharing. Nah, Bioglas itu sendiri terbuat dari 14 mineral bumi. Salah satunya adalah jadit mineral, yaitu dari batu giok, makanya sedikit hijau ya warnanya ya, yang diikat secara struktural dalam kaca dengan menggunakan metode pemanasan fusi tinggi pada tingkat molekul. Didesain khusus dengan alur lingkaran yang dari kecil menuju besar untuk menyebar skalar energi yang lebih sempurna. Kalau fungsi bagi kita sendiri sih yang kita udah rasain tuh menjaga daya tahan tubuh. Terus membuat air yang kita minum menjadi lebih sehat, mengalirkan energi ke dalam tubuh, meningkatkan stamina, membantu menjaga pH dalam tubuh, menyeimbangkan metabolisme tubuh, membantu mencegah perkembangan penyakit degeneratif. Jadi banyak banget fungsinya teman-teman. Bagi yang teman-teman yang dekat rumah saya, boleh datang ke rumah coba minum air bioglasnya gratis. Nah, dengan bantuan dispenser ini saya nggak capek-capek untuk ngalirin ya. Biasanya kan saya tuang dari teko satu ke teko lain. Nah, dengan ini saya cukup tekankan tombol, 1 jam bisa menghasilkan 20 kali aliran. Dalam 1 hari cukup 2 jam menyalakan alirannya itu menghasilkan 40 kali aliran. Rasanya beda banget. Dan kalau kita ada penyakit kayak saya flu nih kemarin, itu ada sariawan juga. Kalau sariawan saya kumur-kumur ya, dengan air ini, air Bioglas, kumur-kumur, alhamdulillah sariawannya sembuh gitu. Terus yang tadinya saya sakit kepala juga, terus sama radang tenggorokan saya minum ini, cara penyembuhannya ya itu mengaruhi air kencing kita gitu. Jadi saya bisa 10 menit sekali tuh kencing terus gitu kan. Tapi alhamdulillah badan rasanya enak gitu ya. Terus kepala saya yang tadi pusing sedikit berkurang, yang tadinya bersin terus meler juga berkurang, terutama radang tenggorokan saya itu udah nggak gatal lagi gitu. Mungkin itu aja ya teman-teman yang pengen saya sharing gitu. Boleh cobain ya ke rumah saya gitu. Dan dispenser ini juga saya ada jual juga ya. Jadi kalau teman-teman nggak mau capek-capek untuk ngalirin, boleh milikin dispensernya gitu. Jadi hubungin ke saya. Oke teman-teman, itu aja.
sharing dari saya, semoga bermanfaat dan tetap jaga kesehatan, mematuhi protokol kesehatan dalam masa pandemi ini. Semoga kita sehat selalu. Better life with MCI.